Allillachu imaynallam ñañaykuna, turiykuna. Imaynatataq waykurqunkichik kunan punchawpi qamkuna? Hola, ¿cómo están, hermanas, hermanos? ¿Qué han cocinado hoy día ustedes? ¿Algo rico? Ñuqa imallata waykurukuni, qawamunkichik. ¿Qué me he cocinado hoy día yo? Vengan, ¿quieren saber? Algo rico, rico, rico. Qawamuychik, miren, algo rico. Qawamuychik, añallaw, kunan waykurukuni kay papa yanuychata. Ah, llumpayta isirusqa. Qawamuychik. Me cocinado papa sancochada. Mira, qué rico papita peruana. Ah, qué rico. Por acá, choclito. Ya está listo, ya. Miren. Vamos a apagar. Añallaw, ya. Qawamuychik, akchaw, akchaw, me he quemado con cucharita. Qawamuychik, qué rico la comida natural de nuestro querido Perú. Akchaw, añachallaw, kay chullu yanuycha, este rico choclito sancochado, comida rica, sana de nuestro querido Perú. ¿Ah? Ña. Añallaw, papacha, papacha, llaqtanchik papacha. Qué rico papita sancochado, mira, mira. Añallaw, qué rico. Ña, tiyarusaqña, me voy a sentar a comer rico. Ñañaykuna, turiykuna, ñam nikichiña. Kaymi kay llaqtanchik allin mikuy. Hermanos, paisanos, esto es la comida de nuestro querido Perú, de nuestro pueblo. Esto es la comida sana. Eso es lo que debemos comer siempre. Ñuqa yanukuruni kaytachata kunan miskillataña mikurusaq sapachallay, sapachallay sipas. Añaw. Kisilluchayuq qawaychik. Kaymiki kay allin mikuyqa. Vamos a decir un poquito de lo que yo sé, lo que es, la verdad. Siempre hay que comer comida sana. Por eso nos enfermamos cuando comemos comida chatarra, comida de la calle. Amigos, hay que tratar de comer en casa, siempre en casa. Para cocinar esta comida sana, natural de nuestro pueblo, de nuestro Perú, no necesita mucha plata. Choclito, acá papita, rica papita peruana, rico, sano. Así que hay gente que come mucha grasa, mucho dulce, comida de la calle, pollo, hamburguesa, chifa, chaufa, puro, puro, puro chatarra. Harina nomás le gusta comer, hay mucha gente, ¿no? Por eso es que nos enfermamos. Hay gente que dice, no, no, que no sé, que no se cuidan. No. Llumpay chay callepi miskillataña, llapa wirata, llapa callepi mikuyta mikuspanchik llumpay puqurunchik. ¿Ah? Comemos en la calle todo comida que no está bien cocinado, por eso nos enfermamos, estamos gordos. ¿Ah? No necesita comer bastante para cuidarnos, para estar bien. No necesitamos. Así que ya saben. Mikuykusqa hamuchik, isirusqa papacha. Qamkuna imata waykurukurankichik? Imata yanukurankichik pasñakuna, maqtakuna, qarikuna? Qarikunapas yanukunaykichik, icha qilla kachkankichik. Chicas, ¿qué han cocinado? ¿Ah? Hombres también tienen que cocinar, los varones. Por ahí dicen que los varones machistas no les gusta cocinar. Tienen que cocinar. Ya estamos en siglo XXI. Debemos cocinar ya. Hay muchos dicen no, que la mujer no más cocina. Ah, mana. Icha qilla kachkankichik. Ah, Soledad, Soledad, ñañachay Soledad. Kayta qawaykamuwan. Kaywanmi waqtarusun sikipi. Para los que no saben cocinar, vamos a pegar con eso en el, ya saben ya, en el potito. Con esto me manejaba mi mamá, mi papá. Cuando eres flojo o vago, siempre se castigaba con esa. ¡Pa! ¡Güey! ¡Ay, ay, ay! Cuidadito, cuidadito para todos los que no les gusta cocinar, no les gusta hacer las cosas. Ah, mikuykusta, qamkunapas mikuykuychik. Ña yachankichikña, llaqtanchikpi allin mikuyta mikukusun. Ay, kisillucha. Este quesito es un quesito seco. Mi madrecita me ha mandado, pues, de mi tierra. Munachi, mire, siempre hay que comer comida sana. Agüita, yakuchata upiasunchik ama miskiyuqllata. Hay que tomar agüita de hierba, agüita sin azúcar, sin dulce. Hay gente que le gusta dulce, dulce. Nos enfermamos mucho. Mira, ensaladita. Siempre no debe faltar ensalada en casa. Cualquier comida que hagas, siempre con ensaladita, lo que hay en la casa. Tomatito, brócoli, lechuga, pepino, lo que hay, siempre. Cebollita, siempre. Hay que cuidarnos. Si no nos cuidamos nosotros, ¿quién nos cuida? Nosotros nos enfermamos de lo que comemos. Ñam, yachankichikña, qanrakuna. Uyarikunkichik, kuchirinrikuna. ¿Ah? Mikuychik habas pusputa, trigo lawata, cebada lawata, hamkata, papa yanuyta, kaynata. Yachankichikña. Hinaptinqa, ¿ah? Sole. Ah, ñañaykuna, turikuna. Les invito para este 1 de octubre. Estoy haciendo mi transmisión virtual. 1 de octubre, viernes 1 de octubre, mi transmisión virtual en vivo con los músicos. Les espero. No se olviden. ¿Ah? Arí, imatama chay takitaqa hinamunqa. ¿Ah? Ah, chay takichata. Uyarichkankichik chay takichata. Ripukusanña chay takichawan. Kaynin. Ripukusan, qamkunalla allinlla miski mikuy. Añallaw. Pues, pues, pues. Ñuqa mikurusaq kay mikunayta, qamkunalla allinlla. Pues, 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 pues. Tupananchikkama turikuna, ñañaykuna. ¿Ah? Waqankichu, amam taytallay llakipuwankichu, ama mamallay waqankichu, amam taytallay llakipuwankichu. Sichu waqanki hinaptin, ichunkumayam aparullawanman. Sichu llakinki hinaptinqa, ichunkumayam aparullawanman. Ay, vida, vida, vida. Pitaq mana llakikunmanchu mamanta taytanta yuyarispa. Amam taytallay llakipuwankichu, ama mamallay waqankichu, amam taytallay llakipuwankichu. Sichu waqanki hinaptinqa, ichunkumayam aparullawanman. Sichu llakinki hinaptinqa, sayaq mayullam aparullawanman. Tumpata llakirkuni mamayta taytayta yuyarispay kay takichay. Kay takichay mamaymanta taytaymanta. Me pongo un poco triste, nostálgica. Recuerdo a mi mamá, mi papá, que está en mi pueblo. Hay mucha gente, estamos lejos de nuestro pueblo, trabajando, saliendo adelante por nuestra familia. Solo les deseo que sean fuertes a trabajar, salir adelante. Para eso venimos lejos. Tukaykapuway, allpachakita tukaykapuway, kay sentimientollay, te quiero kunaypaq, kay sentimientollay, te quiero kunaypaq. Violinchikita tukaykapuway, allpachakita tukaykapuway, kay sentimientollay, te quiero kunaypaq, kay sentimientollay, te quiero kunaypaq. Ña llakirkuniña, ya me he puesto triste, ¿ah? Hasta pronto, amigos. Kuyakuykichikmi. Los amo.